Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Borpung Sarthe Timung arong along pini Jangmi pu niphai 29 adap porphai 5 apor menmen tomon charting kevang ajok ongdung ahem arit kanahok pen kesung phonanglo. Nilip MAC constituency keparlo Inglong ahavar kedo arat mate Borpung ahavar along ta menmen tomon charting kevang ajok Sarthe Timung arong amekar atum ke-ongdung hem arit kanahok pon dolo. Bangso kanahok along penang an kecho kejun ahormu lasonsi soksang kasu phole pen kedanglok hem rit kanahok dun dolo. Laso along kesung kephovek atum Team Karbi Anglong kejam mate local MAC Pabitra Rongpi aphan nangrapvek tha pusi kesung kepho arat atum pen kachiningri padopon. Bangso tomon charting kejap ahut Samuel Rongphar, Bimol Rongpi, Babulal Rongphar, Son Timung pen danglok kadokave don 17 ahem abangke tomon panohokpi tekang-etlo. Non amat nelitum kesung kepho maduta akerap nangkepale pu abangke avelang. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council keja atum pen kedanglok hamphang asong atum do-an sitame nelitum aphan nangrapvek tha pusi Borpung GP arat atum pen chiningri padopon. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.